Elsida. Elsida, nombre tienes de poesía, de amor, de esperanza. Te pareces a lo meliflo y meliflua eres. Eres causa, motivo y consecuencia de las virtudes todas a ti comparecen. Eres fuente de nobles inquietudes, trovadora de mensajes, en armónica belleza esculpida en tu rostro, barnizado de canela clara, iluminado de sonrisa y ternura color café en dos luceros diáfanos llamados ojos. Tan bella eres que tienes música en tus ojos y en tus poros, y amor en tu cuerpo, tu corazón es un metrónomo, en tus labios está el sabor del tiempo. Tiempo, cañero. Tiempo, cañero. Tiempo, cañero. La imaginación en mí y en ti recobra realidad, como misterio imposible de la infinidad. El conticinio del ocaso fugazmente dirá de adiós al día, como el triunfo lo proclama del fracaso. Nacerá contigo mi nuevo día ausente de malsanas herejías, amor solo proclamando, esperanza solo creando. Pero ya ves, me vine con el corazón vacío de vos otra vez. Al tiempo le estoy dando cuerda para acelerar su transcurrir fugaz y pronto a tu lado yo vuelva. De amor, sublime teoría, buscaremos lo mejor, como lo sueñas con alegría, yo a Dios lo pido para los dos. Siento el milagro hecho realidad, siento el milagro realidad. De mis poros nacen de nylon finos hilos que a mi cuerpo te hacen y te siento en mí por dentro. Mis labios hacen asibilante de tu nombre cada letra. Mi inspiración renace radiante y contigo añoro ser el más feliz de la tierra, Elsida. Ibalre, Bogotá, enero 14 de 1984, en Radio Cadena Nacional.